Ok, si e conclure e kiri na mbage ti président ti YFCA. Mbi mu singila mingi na occasion so mo mu laso titene a-ita kue asara tënë ti kua so oko oko ala yeke sara na ya ti bureau ti YFCA. Be ti e ayeke na ngia mingi titene kodro ti e asigi na le ti limo so mo yeke sara ande. Mingi mbi baa tënë ni mingi ague na ndö ti élection parce que e yeke na tango ti sorongo akota zo ti kodro laa. Mbeni ita so lo représenter YFCA na ya ti cadre ti concertation lo fa chiffre ti azo so si ague asu ere ti ala na ya ti liste ti électorale so 1 million 800 et quelques, so atene 46,46% de femmes. Et ti akoli ayeke 53,54% ti akoli so ayeke kota mingi. Tene fade OFCA na ambeni bongbi nde nde asara kua ape, ka awali mingi aye ti gue na élection ape. Mo hinga bira so aga so awali mingi ala wara akota akpale tene ti aviol so mbi baa fade mo hunda ni na mbeni ita ge so. Si bien que ala zin. Mais na kua so OFCA asara, et puis na ambeni abongbi ti awali so asara, et puis na maboko so azo ti bendo ti gigi tene ONU Femmes na aPNUD na ambeni azo nde nde so amu na e. E sara kua mingi na tere ti awali, na niveau ti Bangui, na niveau ti Bambari, na niveau ti Bossangoa, na Bria, na Obo, na Birao, na Ndele, na Kaga-Bandro, na Bouar, na Berbérati. A-ita ague na mission oko oko ti gue ti sara kua na tere ti awali titene ala hinga ye so iri ni awu code électoral, et il faut ala gue asu maboko ti ala titene ala wara carte si ala gue asoro kota zo ti kodro ti be ti ala, que ce soit député ou gbia ti kodro ti be ti ala. Et mo hunda fade tënë ti acandidature. Effectivement, kua so e sara so na ya ti bureau même ti OFCA e yeke na acandidate ota. Tene so troisième vice lo tene ni yeke candidate na ya ti circonscription ti ni. Ambeni a-ita so ayeke daa ape parce que ala ngba na mbeni akua so si e tokua ala na iri ti OFCA daa tene madame Koyambonou, général Koyambonou so lo yeke candidate aussi na kete kodro. E yeke na trésorière générale ti e so lo ngba na mbeni kua aussi so lo yeke candidate aussi na ya ti circonscription ti lo na iri ti kamaporo ti lo nde nde nde. Titene yeke na ya ti OFCA ge, bien que OFCA ayeke apolitique, mais na ya ni wali oko oko ayeke na parti ti be ti lo, na lo sara kamaporo ti be ti lo, akanga lege ape. Même loi so na ndö ti a-ONG asigi so, akanga lege na wali ti bongbi titene asara kua ti politique ape, ti poroso ape. Mais si tene OFCA ayeke bongbi ti awali kue si na popo ti ala, ambeni a-ita ni ague na ya ti kamaporo ti ala, ti ambeni so ayeke ti kamakite na ambeni so ayeke ti aparti au pouvoir, ayeke ti be ti ala laa ala yeda si ala gue. Donc ye akua akanga lege ape. Ngangu ye ni aya titene mo ye ti ga na OFCA, mo za kua ti poroso ti mo, e ga e sara gi kua ti awali. Mo tene fade mbeni tënë na ndö ti amasika so si ayeke buba ala so ayeke sara ye so ye ti kpale tene viol na tere ti ala, OFCA ague adekongo ape. Ge na OFCA e yeke dekongo ape. Mo hinga na ya ti OFCA so fini bureau so comme kpale ayeke mingi na angbene abureau ni, e yeke préparer congrès so depuis na temps ti transition na 2015 so, acondition titene mo li na OFCA ni aga akpengba. Atene mo ti li na OFCA, il faut mo zo so mo yeke na ya ti bongbi so mo sara ngu mingi na li ti bongbi ni si mo li, ayeke tan so laa e li. E ga na iri ti bongbi ti oko oko, e a-ita so ayeke na ya ti bongbi ti OFCA ala yeke na abongbi ti ala. E yeke sara kua na a-ita so abongbi ti awali ti, a iri ala atene AFJC, afemmes juristes. Donc, CIAF Centrafrique so ayeke mbeni bongbi so mbi ga na ya ti OFCA na iri ti lo, ayeke mbeni bongbi so ayeke baa lege ti kpale so ayeke wara amasika na awali. Donc tene mbeni ye asara tan so e yeke dekongo ape. E yeke tokua gi mbeni ita hio akpe ague abaa a-ita ti a-ONG wala AFJC ou CIAF, titene a-équipe ti lo amu masika ni, abaa lo, amu na lo wango, et puis atokua lo na awanganga, asoigner lo, et puis tënë ti sungo plainte, ayeke e laa e yeke su plainte ape. AFJC e yeke sara kua na lo maboko na maboko, e yeke référer zo ni na AFJC, si AFJC si ayeke su plainte, si ayeke gue na tribunal. Donc, système ti kua ti e ayeke tene ti giriri so, ye ayeke mo gue na radio mo dekongo, mo gue na télévision mo dekongo, ou mo gue na ndö ti réseaux sociaux mo sara tënë ape. E yeke ti aforce tranquille so e yeke traiter gi directement na aprestataire. Donc ayeke tene, ayeke tënë ti viol so e hinga que awanganga ayeke daa, ambeni ONG ayeke daa, et même e yeke na projet titene e zi mbeni centre d'écoute na OFCA ge titene a-ita so ayeke wara akpale, parce que atënë ti akpale ti viol so ayeke dekakongo na ni na nduzu ape. Ayeke sara titene zo ni e protéger dignité ti lo, intimité ti lo. Donc na e approche e yeke dekongo ape parce que e kue e yeke awali wandara. So e sara kua ti ONG kozo amu e mungo na mbeni ndo si aga si e yeke tara kua ni ape. Donc kua ti e ni e yeke sara gi yeke Tene ye ni akara mo, mo iri mbeni mba ti mo ONG, mo tene baa mbeni cas laa, mo occuper na ni, baa ye so e yeke sara laa. Donc mbi croit tënë so kue mbi peut tene, mbi tene titene e ko nda ti patara ti e ti laso laa. Mbi mu singila mingi na molenge ti e so aga ti mu lego ti e titene ambeni a-ita so ama ni ala ma. E bara a-ita kue kue kue, e bara a-ita ti e ti OFCA ti Cameroun, e bara ala ti kodro ti Togo, e bara ala ti kodro ti Brazza, ala kue aga gi, ala mu so adhésion ti ala awe. Et ambeni a-ita ayeke so ala yeke na Poto Franzi so ala hinga e, ala kue ala mu adhésion ti ala na e. Tene mbeni laa e wara ngangu si e wara kete kofro fade e pusu nduru na ala titene e gue e za antenne ti OFCA. Donc ye so e ti hunda gi na a-ita titene il faut ala akangbi ya ti OFCA na ambeni akete abongbi so ayeke na ya ti quartier so atene bongbi ti awali si tene zo ni asara ye abaa atene OFCA ape, na e na OFCA e yeke anene awali. E yeke zonga zo ape, e yeke azo ti siriri. Donc mbi pense ndangba tënë so mbi peut tene mbi tene laa. Mais tene mbeni bongbi aga si atene ni yeke bongbi ti awali, tene lo yeke na ya ti OFCA ape, andaa bongbi ti lo ayeke gbo zo na ngangu si ali na ya ti OFCA ape. Donc tënë ni so abaa e ape. Donc mbi pense iri ti a-ita ti membre ti bureau so kue e yeke ge so, e mu singila mingi na mo.